Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau mencoba menjelaskan penggunaan alat nebulizer kompresor nebulizer merek Omron NEC28 yang memang penggunaannya sangatlah mudah, bisa digunakan sehari-hari di rumah. Ini kardusnya kita buka dulu. Di dalamnya ada tasnya yang bisa langsung dibawa kemana-mana. Selanjutnya kita buka, hati-hati bukanya. Ini saat pertama kali pembelian akan mendapatkan seperti ini, ada tasnya, ada maskernya terdiri dari 3 jenis. Untuk mulut biasanya dipakai untuk bayi atau manula, ada masker untuk anak dan ada masker untuk dewasa. Selain itu dapat apa lagi nih, ini tempat obatnya yang akan nanti kita gunakan untuk meletakkan obat-obatnya. Selanjutnya ada, ini dia selangnya. Ada selangnya, ini unitnya. Ini selangnya, di selang ini nanti ya, ini selangnya, ini ujung selang ini dengan ujung selang ini sama besarnya, jadi tidak perlu takut harus yang mana untuk ke mesin, yang mana untuk ke masker. Ada juga ini penyaringnya yang nanti akan saya jelaskan di dalamnya penggunaannya. Ya, ini unitnya NEC28 telekompresor. Cara pemakaiannya, ini pertama nanti selangnya dihubungkan ke sini, yang satunya ujungnya nanti dihubungkan dengan tempat obat. Selanjutnya ini adalah tempat obatnya, yang mana nanti kita meletakkan semua obat-obatnya nanti di sini seperti ini dengan sistem jet, jadi dia bisa cepat untuk penguapannya. Ini baru digunakan untuk masker ini untuk penggunaan bayi anak pakainya ini maskernya. Setelah itu baru ini digunakan sini ya. Ini sudah siap untuk penggunaannya. Kita akan mempersiapkan untuk penggunaan nebulizer ini untuk penggunaan anak, dengan takaran-takarannya memang disesuaikan untuk anak obat-obatnya. Yang pertama, biasanya adalah jika hanya batuk, biasanya akan menggunakan obat batuk untuk uap. Untuk takaran anak, untuk obat batuk uapnya adalah takarannya semua perbandingannya 1:1:1, baik untuk obat batuknya maupun untuk obat asmanya maupun obat untuk pencairnya yaitu NaCl-nya. Nah, ini untuk obat batuknya kita menggunakan 1 mili, masukkan ke tempatnya. ini untuk obat pencairnya sebanyak 1 mili juga.
untuk kasus kali ini kita gunakan tidak ada obat asmanya, karena yang akan menggunakan ini tidak ada riwayat, tidak sudah menderita asmanya, jadi hanya untuk menangani batuknya saja. Tapi jika ada asmanya, dipakai obat asma atau untuk obat berupa Pulmicort atau Ventolin sebanyak 1 mili, karena untuk ukuran anak. Sedangkan untuk ukuran dewasa perbandingannya tetap sama, 1:1:1, tapi ukurannya 3 mili. 3 mili untuk obat batuknya, 3 mili untuk pencairnya, 3 mili untuk obat asmanya. Setelah obat-obat masuk semua, kita disimpan, baru kita masukkan ke dalam, baru kita siapkan ini. Ya. Oke. Nah, ini ini ya, ini masukkan ke sini. Mari kita colokkan. Sudah siap. Tinggal penggunaannya, tinggal memencet ini saja. Alat ini sistem kerjanya dia mengambil udara dari luar masuk ke penyaringan sini, nanti dalamnya ada tadi untuk saringannya seperti ini. Jadi jika memang nanti kotor bisa dicuci dengan menggunakan air hangat atau air di aliran air. Tidak perlu setiap habis menggunakan langsung dicuci, melainkan jika sudah kelihatan kotor baru dibersihkan. Ini ada 5 penggantinya. Penggunaan dengan menggunakan jet nebulizer ini kurang lebih selama paling lama 15 menit untuk takaran dewasa. Untuk anak sekitar 10 menit, 7-10 menit digunakan sampai habis penggunaannya.